Ég bara hvet ykkur sem hingað mætt til að fá okkur sæti. Við erum að hugsa að hefja þennan fund núna og ég býð ykkur öll hjartanlega velkomin á þetta málþing eða viðburð stjórnmálaflokkanna. Sambærilegur viðburður var haldinn hér fyrir, ég ætli það sé ekki rúmt ár liðið síðan slíkur viðburður var haldinn og þá var það nú haft á orði að þetta væri líklega fyrsta skipti í lýðveldissögunni sem stjórnmálaflokkarnir á Alþingi héldu sameiginlega viðburð sem ekki væri hugsaður til þess að rífast á, heldur til þess að taka höndum saman og ná sameiginlegum árangri og stefna sameiginlegum markmiði. Og það er auðvitað mjög mikilvægt að stjórnmálaflokkarnir haldi áfram þeirri umræðu sem hófst þá innan flokkana og auðvitað spratt upp úr MeToo-byltingunni sem við höfum kallað sér svo, sem þúsundir íslenskra kvenna hrintu úr vör hér á landi. Og okkar verkefni er fyrst og fremst að fjalla þann veruleika stjórnmálana og stjórnmálamenningarinnar í samhengi við þann veruleika sem MeToo afhjúpaði. Nú það er auðvitað kannski það einfaldasta í stöðunni og það sem oft hefur gerst það er að fara með slík mál í flokkspólitískan farveg. Og ef við lítum núna tilbaka til undanfarins árs þá hefur við séð að það hefur gerst í ýmsum löndunum í kringum okkur að þessi mál hafa lent beint í flokkspólitískum skotgröfum. Í slíku umhverfi er því haldið fram að áreitni og ofbeldi sé einungis vandamál tiltekinna stjórnmálaflokka. En í því felast margar hættur. Þá glötum við tækifærinu til að rýna inn á við og skoða okkar eigin menningu og skoða okkar eigin, ég veit ekki hvað væri rétt orðið, strúktúra eða okkar eigin kerfi. Við vitum, við sem hér erum og við sem höfum kynnt okkur þessi mál, að kynjakerfi litar veruleika okkar allra, alveg óháð því í hvaða stjórnmálaflokki við erum. Ekkert okkar er ósnert af því við fæðumst inn í það kerfi og þess vegna getur engin flokkur haldið því fram að hann sé á einhvern nátt algjörlega laus við hættuna af kynferðislegri áreitni, kynbundnu ofbeldi eða kynbundinni orðræðu. Það er líka felst svo hætt í því ef við setjum þetta í slíkar skotgrafir að konur sem hafa orðið fyrir áreitni eða ofbeldi í tengslum við starf stjórnmálaflokks hiki við að greina frá því og ótta við að vera sakaður að vinna gegn sinni eigin hreyfingu. Þetta á ekki að snúast það. Og það er líka hætt á því að við komumst ekki áfram í baráttunni gegn ofbeldi og áreitni þar sem við horfumst ekki í augu við möguleikann að slíkt geti átt sér stað í okkar eigin ranni. Á vettvangi flokkana, og þetta hefur verið samstarfsvettvangur þessi mál, hefur farið fram umræða og innan sumra flokka ítarleg greiningavinna þar sem leitast við að efla forvarnir og verkferli ef eitthvað kemur upp á. Flokkarnir hafa farið mismunandi leiðir í þessum efnum og það er ágætt. Ég held að ekkert okkar hér inni viti kannski nákvæmlega hvað er besta leiðin, en ég veit hins vegar að við þurfum að geta tekið á óþægilegum málum. Og sá tími er liðinn að við getum horft í gegnum fingur okkur með það. Það er í raun og veru stórmerkilegt að því ég var stödd á kvennaþingi Sameinuðu þjóðanna í síðustu viku og þar stóðu Norðurlöndin fyrir sérstökum viðburði MeToo og ég held að það skipti alveg gríðarlega miklu máli, ekki bara fyrir okkur sem störfum innan stjórnmálaflokka, að okkur lánist að taka á þessum vanda sem MeToo afhjúpaði, heldur líka út á við. Því það eru margir sem horfa til þess hvernig ætla Íslendingar að takast á við afleiðingarnar af MeToo, hvað ætlum við að gera og getið þið deilt þeirri reynslu með okkur. Fólk horfi til þeirra stöðu sem Ísland hefur skapað sér þegar kemur að jafnrétti kynjanna, þannig að viðbrögð okkar munu skipta máli ekki bara fyrir okkur hér inni, ekki bara fyrir Íslendinga, heldur líka á alþjóðavettvangi. En við þurfum líka að vera meðvituð sérstöðu stjórnmálanna í þessu samhengi og þá áhættu þætti sem henni tengjast. Samkeppni er innbyggð í stjórnmálin. Það komast færri að en vilja, allavega enn sem komið er. Ég veit ekki alveg hvert stefnum með það. Ok, þetta var brandari, en þið eru greinilega mjög nývöknuð hérna. Samkeppni getur leitt til valdabaráttu, kannski var hann bara ekki fyndinn. Það er það sem syni mínu segja alltaf, því ég segi svona brandari, segja hann var bara ekki fyndinn mamma, en allt í lagi. Ég tek þessu bara. Samkeppni getur leitt til valdabaráttu. Það getur svo aukið áhættuna á ofbeldi, áreitni, einelti. Slíkt umhverfi tekur ekki vel á móti ungu fólki, ekki vel á móti konum og alls ekki vel á móti einstaklingum sem tilheyra minnihlutahópum. Leið og við horfum inn á við til okkar flokka og ég veit það af reynslu, ég hef náttúrulega bara verið í einu stjórnmálaflokki. Ég veit það að minn flokkur hins vegar, ég er búin að fá sæmilega innsýn í aðra stjórnmálaflokka á 12 árum á Alþingi. Ég veit að þessir flokkar eru ólíkir, menningin er ólík,
það sem fólk gerir sér til gamans mjög ólíkt, það gaman að segja frá því. En þannig að við getum ekki bara horft inn á við til okkar flokka, við þurfum líka að hugsa stjórnmálamenninguna almennt og gera allt sem í okkar veldi stendur til að hún einkennist ekki af áreitni og ofbeldi. Og við getum tekist á og við getum verið ósammála og við getum átt rökræður og málefnalegar rökræður án þess að grípa til kynferðislegra eða kynbundinnar áreitni eða óviðurkvæmilegra ummæla. En stjórnmálin njóta þeirra sérstöðu að hafa líka hlutverk að gegna gagnvart samfélaginu öllu. Af því við sem hér erum störfum mörg hver ýmist á Alþingi, innan sveitarstjórna, við störfum öll að því að breyta samfélaginu og þess vegna höfum við víðtækara hlutverk en bara að hugsa stjórnmálin sem slík. Og því þurfum að vera vakandi fyrir öllum möguleikum til að bregðast við MeToo-byltingunni, bregðast við þeim frásögnum sem konur á Íslandi sett á blað til að opna augu okkar allra fyrir þessum kynjaða veruleika í okkar eigin jafnréttisparadís, eins og hún hefur nú verið kölluð. Og ég held að það sé nú sameiginleg upplifun okkar flestra að líklega voru það sögur kvenna af erlendum uppruna sem höfðu kannski hvað víðtækust áhrif á okkur öll því þær höfðu auðvitað mætt margþættri mismunun, ekki einungis verandi konur, heldur einnig af erlendum uppruna. Og á þessum viðburði sem Norræna ráðherranefndin stóð fyrir á kvennaþinginu var fulltrúi bandarískra farandverkakvenna sem lýsti ótrúlegum veruleika þess hóps og við vonumst til þess að hún muni koma hingað síðar á þessu ári og greina frá sínum veruleika og sérstakri MeToo ráðstefnu sem við stöndum fyrir í formennskutíð okkar í Norrænu ráðherranefndinni og við fundum það að það voru ýmis líkindi með hennar sögu og þeim sögum sem við heyrðum frá konum af erlendum uppruna. Svo voru líka sögur sem ekki heyrðust og ég hlýt að nefna fatlaðar konur í því samhengi. Þannig að við vitum það að það er ekki eins og allar sögur hafi hljómað þegar þessi bylting gekk yfir. Þannig að við skulum halda áfram að vinna sameiginlega þessu verkefni. Ég mjög ánægð með það starf sem samráðsvettvangur stjórnmálaflokka hefur unnið og mér finnst það góðs viti að við getum lagt spjótinn og lensurnar og hvað þetta heitir allt saman til hliðar þegar kemur að svona mikilvægum málum og taka á því af myndugleika. Nú ég var beðin að upplýsa ykkur það að hér á borðum ykkar eru blöð og pennar. Og þið eigið að nýta þessi blöð og þessa penna til að skrifa það sem ykkur kemur í hug þegar á meðan á fundinum stendur. Fundarstjóri mun svo það sem þið myndu vilja setja á dagskrá. En hlutverk mitt hins vegar, Ragna Árnadóttir mun svo taka við fundarstjórn hér á eftir, en hlutverk mitt núna að kynna sérstakan gest okkar, Martin Chungong, framkvæmdastjóri Alþjóðaþingmannasambandsins og aðalefni þessar fundar fyrir utan umræðurnar svo að eftir að kynna hér afar áhugaverða skýrslu niðurstöðu viðamikillar rannsóknar Alþjóðaþingmannasambandsins og Evrópuráðsþingsins á kynjamismunun og kynbundnu ofbeldi og áreiti gegn konum í þjóðþingum í Evrópu. Og niðurstöður þessara rannsóknar eru algjörlega sláandi þar sem 85% þingkvenna sem tóku þátt í rannsóknu höfðu upplifað einhvers konar kynbundið andlegt ofbeldi á þjóðþingum. Þingkonur undir 40 ára aldri voru líklegri til að verða fyrir áreiti. Kvenkyns starfsmenn þinga urðu frekar fyrir kynferðislega ofbeldi en þingkonur og í flestum tilvikum skorti jafnframt vettvang þar sem konur gátu tjáð sig ofbeldi sem þær urðu fyrir. Og skýrslan er svo fyrsta í röð svæðisbundinna rannsóknar sem Alþjóðaþingmannasambandsins stendur fyrir kynbundið ofbeldi og áreiti gagnvart konum á þjóðþingum heims. Now, Mr. Martin Chungong, where are you now? You are right here. Very warm welcome to you. We are very happy to have you here. Martin Chungong, I'm not going to tell them everything. I was just telling them in Icelandic, but we are very happy to have you, Mr. Secretary General of the IPU. And I'm just going to hand the floor over to you. A very warm welcome to Iceland. Thank you very much. Madam Prime Minister, I know your time is very limited with us, but before I go on to make my presentation, I would very much like to present you with a gift here, which has just come off the press. We presented it last week in New York. This is a map that we produce regularly on women in politics around the world.
It shows how women fared in 2018, although it's 2019. It's published in 2019. It shows the number of percentage of women who hold executive office, head of state, head of government. It also shows the number of women ministers in different governments around the world, women speakers of parliament, members of parliament, and I am very pleased to present you with this map because you will see, if you look at Iceland here, it is one of the only 5 or 10 countries in the world with a female head of government, and you in particular. So I want to present this to you. And I also want to show that Iceland is doing very well in terms of women's participation in parliament. You have 38% or so of parliamentary membership that is made up of women, which is a good score, the top 20. So I want to congratulate you on that and leave this with you. I hope that you can put it in your office and show. I will. And show. Thank you. And so this is the copy of this one is Women in Parliament in 2018. And this sex, the study that I'm presenting today. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Honourable Speaker of Parliament, Honourable Prime Minister, I also recognize members of government who are here today, members of Parliament, and generally top political leadership of Iceland. It is a great pleasure for me to be here. In fact, it is an honor for me to have been invited to Iceland. On a personal note, this is my maiden visit to Iceland. So you can imagine how thrilled I am to be here with you today for the first time. It is also very important for me to reach out to one of the long-standing members of the IPU, Iceland. You are the oldest parliament in the world, and you have been a member of the IPU since 1951. That is, you've been in the IPU for 69 or 68 years now, which is no mean feat. And I see that you have been very active in the organization. So it gives me pleasure to come to talk to you about a subject about which I feel very passionate, not out of emotion, but out of our firm belief that what we are doing is something that is right for society, fighting for women's rights, women's right to be politically active and to influence the way society is being run. So this morning, I would like to present to you a study that we conducted last year on sexism, harassment, and violence against women in parliaments in Europe. You may ask, why conduct such a study? What's the problem? There's definitely a problem. We think that women have the right to be politically active. They have the right to participate in the way society is run. And we have realized that in order for us to achieve gender equality in political representation, we need to identify not only the strong points, the strength and good practices that exist for women's political representation, but we also have to address those issues that, or problems that impede women's political representation. And one of those issues is sexism, sexual harassment, and sexual abuse in general. It deters women from participating in political life, and we don't want to make it feel like it's a women's issue. It's a societal issue for all of society to resolve. Because when women are victims of sexism, sexual harassment, sexual abuse, their ability to, first of all, they are deterred from politics. Secondly, when they are in parliament, they do not fully
make an impact on the way Parliament is functioning, because their freedom of expression is inhibited, they feel threatened, and they quite often just keep quiet or are guarded in what they say in Parliament, so they don't become effective. And this rubs up on parliaments. Parliaments become less effective, and it's democracy that suffers. Because if you don't have a strong parliament in any society, then democracy is hampered. So we thought that it was important to shed light on this particular issue, which we need to address in a very robust manner. We had started with a global survey in 2016 when we had confirmation that sexual abuse in general, sexual violence, was very universal and systemic in the world today, and that something had to be done about it. We then decided that having had the global perspective, we needed to look at the various regions and see how things were rolling out in the various regions and see if there are some differences that could be tackled in the global approach to sexual violence. And so we came up with this study that we did in cooperation with the Parliamentary Assembly of the Council of Europe for European parliaments to see how things were panning out. And again, we realized that the situation was more widespread than we had thought. There was a lot of sweeping the problem under the rug, under the carpet, giving the impression that it didn't exist, whereas it did exist. So if you ask me why this study, I will say that it is important to create awareness of the problem. It is important to ensure that this problem is recognized as existing, and then apply what we might term shock therapy. And I believe that the Me Too movement is part of that whole approach of bringing out this phenomenon into the public and pushing and bringing pressure to bear on everybody to do something about it. And we wanted to do so on the basis of data evidence, not just anecdotes saying that women were being subject or victims of violence against them, but we wanted to show that with statistics what this happened, so how this happens. And so we went on to have this study which shows that, first of all, violence against women. Is there somebody who will help me with the slides? Okay, it just, well, that would, yes, that one. Which is the button you press? That one. Okay, so you will see that, first of all, violence against women is something that affects 1 out of every 3 women in the world today. And we now have statistics to show that. Secondly, we are saying that it's not something that is localized. No society, no culture or socioeconomic class is immune. Every society, every component of society is affected by this. And again, we see that the increase in the number of women in parliaments is calling into question pre-established norms of representation in various institutions that were fashioned by men and predominantly controlled by men. And this has led to some resistance from the male counterparts. And this has panned out in the form of gender-specific intimidation and violence. So this is how we did the 2016 and the 2018 reports. You will see that for the global report, we interviewed some 55 women parliamentarians representing 39 countries and 5 regions of the world, all age groups, and you had people from both the majority parties and the opposition parties. And that study, as I said, led to the recognition of the problem that is universal and systematic. And then this year, our sample is a little bit larger, where we have 123 women MPs from 45 European countries, 81, well, you have 85 women MPs and 42 women staff of parliaments,
all age groups. And again, the distribution between majority and opposition parties is roughly the same, 50% for majority parties and 41% for the opposition parties. What we see here then is that the sample in our report in 2018 is roughly more representative than the one in 2016. But if we can not claim that this survey is statistically accurate, it gives us a clear vision of what the situation is in the world, in the European countries today. So, as I said, we wanted to complement the global picture with a more specific regional picture. And we're going to do this in other parts of the world, not only in Europe. We're going to go to Africa, Asia, Latin America, in order to continue to identify the statistics there. I think I got yeah, okay. I must say that the survey was conducted in a voluntary manner. No member of parliament or parliamentary staff was compelled to undergo the survey, and it was done in confidence. It was confidential through face-to-face meetings, but also through Skype and phone conversations. So now what are the findings? You will see then that, and that's the shocking news, that 85.2% of those who responded to the survey said that they have been victims of psychological violence. 85.2%. And of those, 46.9% had received death threats or threats of rape or beating, which is very serious. 67.9% had been the target of sexist comments in one form or the other through social media or during proceedings of parliament, such. And then you would look at that graph that we present there, and we show the situation in the various forms of violence against women, sexism. Those, the greener shades there, those are the victims, the experiences, those who have said they had experienced some form of violence. And then the blue are those who the blue are those who actually experience violence. And then the lighter shade of green or blue, depending on what you see, are those who actually reported the incident. So there, one of the things that we report, as you'll see later, is that there is substantial underreporting of incidents of violence against women. So, the next slide. Next slide there, again, the findings, you see that 24.7% of the women interviewed, women parliamentarians, said that they had been sexually harassed. 14.8% had suffered physical violence, which is very serious indeed. And when you talk of sexual harassment, in 75.9% of the cases, this had been perpetrated by male colleagues, not only from their own party, I mean the parties of the members of parliament represented, but also from opposition parties. And when you talk of physical violence, this including actual slapping of women, hitting them or hurling objects at them. So very serious phenomenon. And then the next one, I think we just give you some quotes from members of parliament to show you the extent of this problem. First of all, stereotyping, gender stereotyping, saying women are not, they're supposed to be beautiful, they're supposed to be charming, their place is not in parliament, sorry. Oop. What? Okay, back here. So, they are supposed to be charming, beautiful, they're not supposed to be discussing important issues. Terrible, indeed. And then, you know, you find this British, I think it's in Britain, is that women are too young and stupid. They should go to the kitchen, that's where they belong, which is not very good at all. Then we continue with the findings, and we discovered that
being a woman was serious enough, but being a young woman was even more serious, and that younger women tended to be more victims of sexual abuse and harassment than their male counterparts. And I think the figures there are very revealing. You see, for each form of violence, the victims of violence under 40 years, you have more people suffering from violence and all of that. Sexual or sexist remarks. For all interviewees, it was 67%, but for women, it jumped by 10 percentage points to 77%. And that's the situation throughout those various forms of violence. So the point that we make also is that maybe this has to do with the fact that women, younger women, tend to be more present on social networks, and so are prone to attacks. They tend to be very activists on certain issues, and so they are more exposed than their older colleagues in the social media. Then we look at parliamentary staff. That's parliamentary staff. The situation is similarly very alarming, where we saw that there have been substantial amounts of sexual and psychological harassment and bullying for parliamentary staff, and the figures are very revealing there. And the general observation that we made in this study is that while for members of parliament, it was a question of men feeling threatened by the massive increase of women's numbers in parliaments and the challenging of pre-established societal norms. When it comes to the female parliamentary staff, it had to do with hierarchy. It had to do with the balance of power between the employer, supposed employer, and the employee. The superiority complex that was displayed by the male perpetrators of this. So again, we see that it is men who have been generally the culprits in sexual harassment or sexual bullying of women. Again, I think we have there some quotes from some female staff members of the types of harassment that they have undergone. Oops. Yeah, you know, making advances against them, making sexual statements that have terrible connotations, and things that are generally unacceptable. We continue with that, and then we move on to what we call the underreporting of the phenomenon. And there, I think it has to do, underreporting has to do with a lot of Parliament as a public institution denying the existence of the problem, sweeping the problem under the rug, so to speak. And it had to take the Me Too movement to bring this out into the open and to say, no, this is a problem that we need to resolve. And we see that just 23.5% of female MPs and 6% of female members of Parliament had reported incidents of violence perpetrated against them. And when you compare that with the 85% of members of Parliament who had reported being victims of sexual misconduct, the discrepancy is very clear, the gap is very clear. And where we saw greater levels of reporting is when it had to do with the physical integrity of women parliamentarians or parliamentary staff. When they were threatened by death or beating or rape, they tended to go and report to the police. And then we see there, I think, yeah? Sorry. That's some of the reasons women give for not reporting. A politician is supposed to be strong. They should not display any weakness. They should not be crybabies. Sorry. The computer is play acting. And then we also have the fact that many victims did not trust those mechanisms that have been put in place
to tackle sexual harassment, sexual abuse. They do not believe in the objectivity and fairness of the process or the confidentiality of it, and so they lacked faith. And another reason for not reporting has to do with loyalty. Members of parliament have to be loyal to the political parties. They don't have to portray their political parties in a very bad light, and so this tended to bring down levels of reporting. So I 23%. Okay, so simply again, then you see why we have those high levels of underreporting. First of all, the institutional environment. There's a feeling among the victims that the institutional environment tolerates, condones this type of behavior. There's no proper mechanism, and where that mechanism exists, it is not considered to be effective or fair. And it also has to do with the image of the institution, as I've explained, and the career for the staff members, their career. They fear losing their jobs if they report wrongdoing by their employers. And then we talk about, I've mentioned the power imbalance between men and women, whether they're members of parliament, or the hierarchical relations regarding staff members. And then generally too, women, the victims, feel that they are being considered by those they report to as having provoked the sexual misconduct by the perpetrators, and sometimes they don't believe them. I think the Me Too movement has really brought out the scale of this phenomenon, and people are beginning to realize that not everything that the victims or supposed victims have said is untrue, that it's actually the case. So there's some element of self-guilt here that we also have to address. Now, now that we have identified the problem, what are the solutions? And these solutions we have seen exist in many parliaments in Europe today. And there are lots of good practices and policies that are out there. And we, in this study, recommend that the laws be strengthened, where there are no laws, that these laws be put in place, and that they are strictly enforced. And there are some certain phenomena that have exacerbated the issue of sexual misconduct, and that is the emergence of new technologies, the emergence of social networks that have amplified the problem. And so any laws that need to be strengthened or established should factor in how to deal with online bullying, online harassment. And there, we are not saying that you regulate social media or the internet in terms of restricting use, but that you streamline it and put in place mechanisms that allow to identify perpetrators of acts of bullying, harassment online, and that measures are taken to punish perpetrators adequately. So then we also talk about strong internal policy structures and mechanisms in Parliament itself, because Parliament has to be seen as the beacon of policies and action that discourages such things from happening. We have noticed, and it's very clear over the years, that when you look at public institutions, parliaments are really suffering in terms of their image. They are quite often the subject of mistrust by the citizens, and it is not through misconduct by parliamentarians or parliaments when it comes to sexual norms that would help to improve that image. So parliaments should be more forthcoming in putting in place internal policies and structures that would help address the issue. So we also suggest that there should be a complete change in political culture. We need to show that, for instance, sexual harassment, sexual abuse can no longer be tolerated or condoned in any society. So in this study, we have identified the responses from Parliament. We see that parliaments have put in place strong specific policies, and there is increasingly institutional commitment. We were not able to ascertain that all parliaments were doing the same thing, but a substantial number of them are putting in place specific policies and have taken institutional commitments. We have also seen that there's evidence that
parliaments are carrying out an assessment of the situation, and we are encouraging these assessments, maybe using the methodology that we used for this study, so as to identify the issue, the scale of the issue, and then to be able to adopt mechanisms or policies that address the issue. We have also suggested that there should be increasing access for victims of sexual violence, sexual abuse, to services that provide assistance and counseling in order to make the victims feel comfortable in their environment. And these mechanisms and processes should be seen, should be effective and fair as well as objective. And there should be a strong element of confidentiality in it. Of course, you have the good side of it, persuasion, policies, but then it is also important to put in place mechanisms, sanctions, disciplinary sanctions for those who continue, in spite of the policies, to perpetrate different forms of sexual violence against women. So this has to, you have the carrot and the stick approach. If the policies don't work, the incentives don't work, then you have to hit hard on those who are found guilty of misconduct. And here we want to mention the specific issue of parliamentary immunity. Parliamentary immunity is used by many parliamentarians to protect themselves from misconduct. And I'm sure as parliamentarians you will agree that immunity is not intended to place parliamentarians above the law. Immunity is intended to protect the integrity of Parliament from arbitrary treatment by other forces. So if a parliamentarian is found guilty of misconduct, they should face the full force of the law. And that is what is happening in many jurisdictions in Europe today. To say that when a parliamentarian is found guilty of a crime, a criminal conduct, then they can be stripped of their immunity in order to face the full force of the law. And finally, the last set of measures has to do with training, has to do with awareness raising, has to do with education. Because many of the perpetrators may not know that what they're doing or saying is wrong or improper, inappropriate. So it is important to have that campaign to continue to educate everyone that works in a parliamentary environment on respect for one another, on language that needs to be used, acts that don't have to be perpetrated in Parliament. And so for each of those categories that I mentioned, you will see what various parliaments in Europe are doing. And there I want to single out the European, the European Parliament, the original parliamentary institution in Brussels or Strasbourg or Luxembourg. They are very progressive in the way they have embraced all these sets of policies and actions that I have mentioned here. As I said initially, it was not possible for us during this study, given the short period of time. We did this study between January and June 2018. It was not possible for us to ascertain that all parliaments were doing what all parliaments were doing, but I'm sure there are lots of other good practices that are out there. And we have just mentioned what Finland is doing in terms of Parliament taking the lead in preventing inappropriate conduct and harassment in 2017. And I can also mention Canada is not a European Parliament, it's a North American Parliament, but there is zero tolerance for sexual misconduct. And when you become an MP, you are called upon to sign up to a code of conduct whereby you undertake not to engage in any inappropriate action, and that you consider that you are liable for criminal proceedings if you do infringe that code of conduct. It is something that we think is very important. And then we look at the UK. I think the UK has an internal investigation mechanism, independent inquiry that they did in 2017 and 2018 to shed light on allegations of sexual misconduct, and that is a way of creating awareness of the issue. And then you have Austria, I think Austria.
Austria and Switzerland that have mechanisms to provide assistance and counseling services to victims of sexual misconduct. Then we have Sweden, where you have policy and guidelines on abusive behavior. The European Parliament that has an advisory committee that is responsible for carrying out assessments of complaints on sexual harassment in the parliamentary environment. Then we see the European Parliament again, I think, the European Parliament being very forthcoming when it comes to sanctioning, where there is proven guilt on the part of parliamentarians or parliamentary staff. They can be reprimanded, they can be removed or suspended from Parliament, or some of their functions can actually be removed by the President of the European Parliament. Then coming to training, you see the European Parliament again, they're organizing specific courses for members of Parliament, the MEPs and parliamentary staff. Then they also have a guide on zero tolerance, zero harassment in the workplace. France is another one that is also doing some good work in terms of the poster campaign there. And at the global level, there are a lot of policy pronouncements out there. You have there are a number of them that have been mentioned, and we start, of course, with the IPU, if you don't mind. We have a resolution as late as 2016 that actually lays emphasis on the need for women's freedom to participate in political processes without any interference. And so it is important to build partnerships between men and women. And the point I made, I think, earlier in my presentation was that this should not be seen as a women's issue. It's a societal issue, which means that it needs to be addressed by both men and women. Men and women have to work together in order to resolve the issue of sexual violence. And then we have other statements from the UN Special Rapporteur on Violence Against Women, its causes and consequences. We have efforts that are carried out within the UN General Assembly to fight the phenomenon. Let me now conclude, if I may, to say that we have now recognized that the issue of sexual misconduct, sexual harassment, sexism, especially in the parliamentary environment, is one that is widespread. It needs to be tackled. It needs to be tackled because it makes sense to protect the victims, the human rights of the victims, where in particular you have physical tampering with the integrity, the physical integrity of women in particular, but in many cases also men. So it's a human rights issue that we're dealing with. It is also sensible to do something about it because sexism and sexual harassment is an impediment to political emancipation, be it for women or men who are the victims thereof. And we are in the 21st century. Societal norms have changed. Patterns of behavior in the world are changing, evolving. There are new technologies that are coming into place. These have to be factored into the way society is organized. And we can no longer tolerate violence against any significant segment of the population. It makes sense to have a comprehensive approach to fighting sexism because Parliament is supposed to be a mirror of society. Parliament is supposed to be inclusive of all components of society. Parliament is supposed to be representative, not only in terms of the numbers, we mentioned the number of women in Parliament, but also in terms of the way Parliament addresses the interests of various segments of society. And this cannot be effective if certain segments of that society are not able to contribute freely and safely to parliamentary proceedings and deliberations. So it is important to tackle this particular issue. So a comprehensive response is required, but also it is important, and I commend you for, here in Iceland on establishing a non-partisan
cross-party alliance in support of the efforts to combat sexism. This is the type of approach that we want to see, because sexism, sexual harassment, and all forms of sexual abuse are not political in nature. They just have to do with the human being. It's not a question of ideology, and so it is important that there is this cross-party, non-political alliance that is created to tackle the problem very carefully. As I've said, it is important to look at some phenomena that are emerging with the new technologies, social media, that have come to change the way society interacts with one another. And it's important that this particular phenomena be factored into efforts that are intended to fight sexism in a very effective manner. Of course, cultural norms have to change, and what we call masculine or male toxicity does not have any place in political life. It is something that we need to combat strongly. We should transform our institutions from being male predominant institutions into more egalitarian societies wherein men and women can participate on an equal footing in the management of society. And if, again, we don't pay particular attention to this, and that is my concluding remark, if we don't pay particular attention to efforts to combat sexism, what is going to happen is that the progress that the world has witnessed in women's political representation, in Beijing it was 11%. Today we are talking of close to 1/4 of parliamentary membership around the world being made up of women. If we are not careful, we are going to fall into complacency, and this progress will be unraveled. And we see in some societies today that the progress is unraveling. Countries that were doing very well in terms of political representation of women are now not doing that nearly that well. And so it is our duty, you, the members of parliament, political parties represented here, but also global organizations such as the Interparliamentary Union, to place all hands on deck in order to tackle this problem. Because, as I said, it's a question that has to do with the rights of human beings. And with the rights of human beings, we need to be very intransigent. Thank you very much for your attention. Am I supposed to take a few questions? Yes? Okay. Hi, hello, Mr. General Secretary. Thank you for your speech. My name is Sunna Ævarsdóttir. I'm a member of the Pirate Party here in Alþingi, and I'm also the chair of the Legal Affairs Committee in the Parliamentary Assembly of the Council of Europe. So we have received your report, and I have also been the instigator of a report that the Council of Europe has pushed forward into the April session that we are having, that regards the response to these very damning results, and the response of the Council of Europe, that is to say also the Parliamentary Assembly, as well as the member states. Now, one of the problems that I faced when it came to getting this report through and getting the response, let's say, a bit quicker than well, the Parliamentary Assembly had not really reacted to the Me Too movement for the 2 years that had passed since it sort of started. And I wonder if this is also an issue that you see in the IPU, that when it comes to debating equality, when it comes to debating women's issues, I think my colleague Rosa Björk Brynjarsdóttir, the chair of the Icelandic delegation, can agree. We've constantly faced the problems with getting it in a prominent place on the agenda of our sessions. So I'm sure that your sessions are similar to ours, just a few sessions a year, and time is limited.
and getting a prominent place to discuss these results and the solutions and equality in general can also be a huge issue and a challenge in international parliamentary unions, whichever their nature. So is this something that you experience in the IPU as well, or is it perhaps singly related to the Parliamentary Assembly? Thank you. Maybe we should have one more question, and then we'll have our time is limited, unfortunately. One more? Thank you so much, General Secretary, and thank you for coming to Iceland and giving us this report. As I'm a chair of the IPU delegation in Iceland, I have read it and got to discuss it in the IPU session last autumn. But I just wonder, because it's vital to be able to speak about gender equality and sexual harassment in IPU meetings, which we are doing with this report. What do you think, how do you think this can move forward in the discussion of IPU? Because after our last meeting, I was a bit afraid of where IPU is heading, because this is not only human rights, but LGBT plus issues are also human rights. And we were not able to discuss that matter in the last IPU meeting, so I'm a bit afraid that we can really talk about human rights in IPU meetings. Thank you. Thank you very much for those very interesting questions. I feel comfortable in saying that the gender equality movement in the IPU is much more anchored than it is in the Parliamentary Assembly of the Council of Europe, as you have explained. It is a very strong movement that has been around since the 70s. And so there is strong leadership in the IPU in championing gender equality. It is something that is written into many foundational documents of the IPU, including the declaration on the Universal Declaration on Democracy, where we clearly state that it is important for men and women to work together for democracy to blossom. And so there, I think it's very good. And this has been written into all in the policies, but also in the way the IPU is governed. There is a strong element. You have the Forum of Women Parliamentarians. But there again, it is important not to lock women into a ghetto of preaching among the converted, just for it to be a women's movement. It's not only a women's movement, it is a general movement. So, of course, you have the Women's Forum that articulates issues that are pertinent to gender equality. But this has to be brought into the mainstream of the IPU. And that is where we have strong policies in terms of gender balance delegations coming to the IPU. I know that we have instituted sanctions against parliaments that come to the IPU without women, when there are women in their parliament. This is something that is seen very important if we want to bring women into the mainstream of IPU. So you have those sanctions. And I think I mentioned that resolution there that was adopted as recently as October 2016 on the freedom of women to participate in political processes fully. This is intended to provide a roadmap, provide guidelines for how the IPU should tackle the issue of sexism, sexual misconduct, inappropriate sexual behavior. So it is there. It shows that the entire membership is very aware of this issue and wants to do something about it. But when it comes to the incidents you mentioned happening last time, first of all in St. Petersburg and then in Geneva, where the membership, where some members, I would want to believe, that finally carried the day, refused to debate the issue of LGBTI. I think it was very, very unfortunate. I want to believe that that is not reflective of the general mood of the membership of the IPU, but rather that the IPU membership were hijacked by conservative forces at the time that happened to be in a majority at that particular moment. That the issue of gender equality, the issue of sexual orientation is one that has to be debated.
And again, when I talked about the need for parliaments to move into the 21st century, for policies to be fashioned, those policies need to take into account new phenomena, not only the social media, the emergence of this issue of sexual orientation that we have to debate and see how this can be managed without any restrictive policies. So if you ask me, as Secretary General, I don't agree with that decision that was taken by the membership. I think that it is only delaying that debate. Has not put an end to the debate. I think that debate will ultimately take place within the organization, and the organization would be the better for it, I think, in my view. So we should not lose hope. I would definitely support any measures that are intended to have a discussion of this issue. Thank you. Thank you, Secretary General, for your excellent presentation. You showed us some alarming data, but you also presented some solutions and the way to go forward. So now we are switching again to Icelandic. Nú pallborð með fulltrúum stjórnmálaflokkana. Ég ætla að biðja þáttakendur bara að koma sér hérna fyrir. Og hika ekki, gjörðu þið svo vel. Þið raðið ykkur bara hér eins og þið viljið og þykir best. Við ætlum að fá svona 2 mínútna innlegg frá hverjum og einum hvað verið að vinna að í hvað stjórnmálaflokkarnir að gera og hvernig þeir líta á þessa áskorun. Ég heiti Ragna Árnadóttir, ég vann á skrifstofu Alþingis og í stjórnsýslunni í 19 ár og þekki það umhverfi frá ýmsum hliðum, þannig að þetta mér mikill heiður að fá að stjórna hér þessu pallborði. Eigum við bara að byrja á því að fá frá ykkur, það ekki spurningi lengur hvort að ég að gera eitthvað, hafi það einhver tíma verið spurning, heldur hvað. Og það sem áhugavert fyrir okkur að vita, fyrir íslenskt samfélag, bæði hvort sem að það opinberi geirinn eða atvinnulífið, hvernig líta stjórnmálaflokkarnir á þessa áskorun, hvað ætlið þið að gera til þess að vinna gegn kynferðislegri áreitni og ofbeldi innan þings en ekki síður kannski í ykkar samtökum stjórnmálaflokkunum. Þetta margslungið viðfangsefni en ég tel að það sé nú ýmislegt hægt að gera ef viljinn fyrir hendi. Þannig að hver vill ríða á vaðið? Þorsteinn, já, ég ætla að kynna ykkur. Það nú betra. Ég ætla að kynna ykkur, þannig að, já, Þorsteinn Víglundsson fyrir hönd Viðreisnar. Það Una Hildardóttir fyrir hönd Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs, það Lilja Alfreðsdóttir fyrir hönd Framsóknarflokksins, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir frá Sjálfstæðisflokki, Heiða Björg Hilmisdóttir fyrir hönd Samfylkingar, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir eða Sunna fyrir hönd Pírata og síðan það Þorsteinn Sæmundsson frá Miðflokki og Guðmundur Ingi Kristinsson fyrir hönd Flokk fólksins. Þannig að gjöru svo vel, viljið þið kannski bara að taka þetta svona típiska og byrja hér og enda þar. Þorsteinn, ert þú ekki til í það? Og ég ætla að gera eitt, af því að við höfum knappan tíma, við verðum að enda klukkan 10. Ég veit ykkur liggur mikið á hjarta, það 2 mínútur liðna þá ætla ég að gera svona. Ok, gjör svo vel. Takk fyrir það. Og bara takk hérlega fyrir að skipuleggja þessa ráðstefnu. Ég held að þetta sé einmitt lykillinn að því hvernig við tökum á þessu. Flokkarnir verða að koma að þessu sameiginlega. Þetta ekki eitthvað sem hver flokkur leysir fyrir sig eða innan sinna parta, þó að það sé þetta mjög mikilvægt og við Viðreisn höfum til dæmis eins og margir aðrir flokkar sett okkar eigin siðareglur, komið upp trúnaðarráði til þess að taka á málum sem að koma upp af þessu tagi. En það auðvitað líka gríðarlega mikilvægt að flokkarnir starfi saman að þessu. Það búið að vera mjög mikil umræða eftir að MeToo-byltingin fór á stað. Það reis upp hópur á þingi, við köllum okkur Femma á Alþingi, sem meðal annars skrifaði forseta Alþingis bréf fljótlega eftir kosningar, þar sem var óskað eftir því að það yrði tekið á þessu innan veggja þingsins.
Sumt af því hefur þegar átt sér stað. Við höfum farið yfir siðareglur Alþingis. Við höfum efndum til svokallaðar rakarastofu ráðstefnu þingsins í byrjun í janúar í fyrra, sem var að mörgu leyti mjög góð. En við höfum til dæmis ekki tekið að þriðja þættinum í því bréfi sem að leggja mat á stöðuna innan okkar veggja, og ekki bara meðal þingmanna heldur sem við höfum haft, og við sjáum betur bara af þessari kynningu, líka miklar áhyggjur af hver staða starfsfólks Alþingis. Af því að MeToo, þessi kynferðislega áreitni eða ofbeldi sem í þessu felst auðvitað í þessu valda misvægi milli fólks, þessum karlar í yfirgnæfandi meirihluta að misnota sér valdastöðu sína gagnvart konum. Og þar eru auðvitað konur í starfsliði þingsins kannski hvað berskjaldaðastar, og við höfum ekki neina skýra mynd af því hversu mikill vandi það er. Ég held að það þurfa að vera forgangsatriði hjá okkur að taka á því, og með heildstæðum hætti hversu útbreitt er þetta meðal þá þingmanna sömuleiðis. Ég held ef að mín 5 cent mættu vera bara karla til ábyrgðar í þessu máli. Við erum gerendurnir í þessu í lang flestum tilvika. Það er okkar að taka á og vera partur af lausninni en ekki vandanum, og það er það sem er brýnast í þessu, og flokkarnir verða að taka höndum saman, og við verðum líka að virða þær leikreglur sem við höfum sett okkur líka þegar reynir á þær, eins og siðareglur þingmanna. Já, takk fyrir. Við hjá VG samþykktum árið 2011 þá mjög framsækna aðgerðaráætlun í málum einelti, kynbundið ofbeldi og kynferðislega áreitni og ofbeldi, og við ákveðum í svolítið tilefni MeToo að fara og endurskoða kaflann kynferðislega áreitni og kynbundið ofbeldi, sérstaklega bara þegar við skoðum hann. Þetta var vissulega framsækjað á sínum tíma, þetta var samþykkt árið 2011 og kominn tími á breytingar, og við fórum í, það var skipuð nefnd þar sem að ég fór fyrir nefndinni þar sem að við endurskoðum þennan kafla, kynntum drögin núna í október á flokksfundi, og þau drög eru núna í vinnu inn í nefnd sem að vinna fram að landsfundi, þar sem verið að fínpússa svolítið svona, hvað ég var að segja, svona minni hluti, til dæmis lagabreytingar sem þarf að gera og þarf að samþykkja á landsfundi, og einmitt viljum við vera með trúnaðarráð, trúnaðarnefnd, hver eru verklagsreglunar, en við erum alveg sannfærð það að þetta verður að vera lifandi plagg. Það mega ekki líða 8 ár á milli þess að við séum að endurskoða þessa aðgerðaráætlun, og sérstaklega líka þannig að ef að við fáum einhverja reynslu í starf nefndarinnar eða trúnaðarráðsins, að það sé hægt að bregðast við ef að verklagið er ekki að virka. Ef við fáum upp dæmi þar sem við erum að nýta okkur þessa aðgerðaráætlun og niðurstaðan er kannski furðuleg eða erfið, að þá getum við strax brugðist við og þurfum ekki að bíða fram á næsta landsfundi. En þessi kynning sem við vorum að fá hérna áðan, hún sýnir bara að það er mjög mikilvægt að fara í einhverja svolítið svona innri endurskoðun, og ég vil meina að hún ekki bara vera á þinginu, hún líka vera innan flokkana allra, og þá sérstaklega nýta kannski þetta samstarfsvettvang sem nú er kominn til þess að sérstaklega skoða til dæmis starfsmenn þingsins sem á vegum flokkana, starfsmenn hreyfinganna sjálfra, þeir sem eru í sjálfboðaliða starfi. Þetta er voðalega mikilvægt að við gerum almennilega úttekt á bara stjórnmálunum á Íslandi, og ég held að þessi kominn tími til. Takk fyrir. Lilja? Já. Góðan daginn, gaman að vera með ykkur hérna og á þessari mikilvægu ráðstefnu. Ég ætla nú að byrja á því að þakka henni Heiðu fyrir að hafa sett þetta á stað árið 2017, MeToo, hjá stjórnmálakonunum og okkur öllum, og ég bara legg til að við klöppum fyrir henni vegna þess að þetta var rosalega mikilvægt. Og gaman að vera í pallborðinu með þér, Heiða. Ég ætla að taka þetta út frá svona nokkrum punktum. Í fyrsta lagi þá vil ég segja það að svona upp til hópa og bara allan minn starfsferil þá hef ég átt í mjög jákvæðum og uppbyggilegum samskiptum við karlmenn. Og ég myndi segja að allt
oftast þetta undantekning. Upp til hópa eru samskipti á milli kynjanna uppbyggileg og eru þannig að ég held að við upplifum okkur ekkit endilega sem karl og konu í þessum samskiptum, heldur miklu frekar sem einstaklinga og sem við berum virðingu fyrir. Þannig að það sem við erum að ræða eru auðvitað vandamál en þau verða mjög stór þegar þau koma upp. Og af hverju þetta rosalega mikilvægt að MeToo hafi farið á stað, það er vegna þess að við tökum eitthvað sem hefur verið þarna undir og við setjum það á yfirborðið og ræðum það þannig. Og þetta mjög mikilvægt í stjórnmálunum og reyndar allstaðar vegna þess að þetta snýr að lýðræðinu og þáttöku. Að ef við getum ekki sýnt fram á það að Alþingi sé góður staður að vinna á og að sé tekið tillit til og tekið á svona vandamálum, þá fáum við ekki gott fólk inn í pólitíkina og þetta bæði við stelpur og stráka. Og ég ætla aðeins að setja svolítið kannski nýjan vinkil á þetta og það tengist tæknibreytingunum og samfélagsmiðlunum. Allt í einu fáum við þetta miklu meira framan í okkur vegna þess að einstaklingur og allir eru sjálfur komnir bara með dagskrárvaldið allstaðar. Þeir koma með vandamálin og það sem beint inn á samfélagsmiðla eða hvað svo sem það og þá kemur miklu ríkari skylda á okkur að taka á þessu. Alþingi búið að gera tvennt. Það var rakara ráðstefnan og svo var siðareglunum breytt og það er mjög mikilvægt að við förum eftir þeim. Að við séum að setja reglur og við getum tekið á þessu og ég held að sé mjög mikilvægt að við kortleggjum stöðuna enn betur og mér sýnist að það sé þörf á því. Takk fyrir, kærlega. Áslaug, kjölfar. Já, gaman að vera með ykkur hérna í dag og auðvitað felst öll þessi umræða í grunninum einhvern sameiginlegan reynsluheim kvenna og það sem við ræðum hér kvenna í stjórnmálum og það er reynsluheimur sem við viljum breyta og fyrst og fremst bæta en umræðan og það sem hefur gerst síðustu vikur og ár hefur auðvitað orðið til þess að allt í einu umræðan komin upp á borðið, við erum farin að ræða saman hvað er í lagi og hvað ekki og það er einnig undir okkur komið að vera fyrirmyndir og skapa umhverfi í okkar stjórnmálaflokkum og innan allra flokka að báðum kynjum líði vel og finnist þau örugg í starfinu, fyrst og fremst. Og Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið að vinna mikla vinnu undanfarna mánuði þar sem hefur komið saman nefnd sem er skipuð bæði kjörnum fulltrúum, þáttakendum í starfinu og starfsmönnum flokksins af báðum kynjum og öllum aldri. Og nefndin kom svona fljótlega því að þetta var kannski aðeins erfiðar en að segja það af því að hvert mál er einstakt, mannlegi þátturinn og upplifun og óskir þolenda hvernig er tekið á málum er mismunandi og nefndin lærði margt í þessu ferli, ræddi líka við fyrirtæki sem hafa verið framúrskarandi á þessu sviði að takast á við mál innan þeirra raða og við einblíndum á það að móta stefnu sem gæti tekið á hverju máli fyrir sig eins og það kemur fyrir en ekki að vera með of stíft regluverk sem setur okkur eða aðalega þolendum of fastar skorður hvernig skuli taka á málum. Og það er þó alveg ljóst að flokkurinn tekur ekki létt af þessum málum og rík áhersla lögð á það bæði kjörnir fulltrúar, allir frambjóðendur og þeir sem eru í embættum innan flokksins eða gegnir trúnaðarstörfum fyrir hann farið fram með góðu fordæmi og stuðla því með framkomu sinni að skapa menningu þar sem öllum flokksmönnum líður vel og gagnkvæm virðing ríkir milli og opin samskipti. En stefna sem slík er nú tilbúin og er til kynningar í undirstofnun flokksins og verður samþykkt á næsta miðstjórnarfundi og hún felur ekki í sér að þessi ákveðin hópur fólk sem tekur ákvörðun viðurlög heldur sé ráðgjafahópur til staðar fyrir fólk sem getur leiðbeint, sótt utanaðkomandi aðstoð, verið trúnaðarhópur eða aðstoð við að beina málum til lögreglunar, allt eftir vilja þolenda hverju sinni. Hún hefur ekki beint úrskurðarvald en vafamálum er beint til fagaðila og síðan getur miðstjórn tekið stærri ákvarðanir hvað varðar áminningar eða hvort aðili geti starfað innan flokksins. Og til þess að góður árangur náist í þessari vinnu er mikilvægt að allir flokksmenn leggja sitt af mörkum, ekki bara til góðra opinna samskipta, heldur einnig að láta vita verði þeir var við óviðeigandi framkomu og hegðun á viðburðum flokksins eða af höndum kjörinna fulltrúa eða trúnaðarmanna flokksins. Og þá ekki neinn að sætta sig við það að komi sér fram við sig að yfirlæti eða ruddaskap og virðingarleysi í stjórnmálum. Ekki þar heldur en annar staðar. Og ég mun ekki gera það og ég veit að þið munið ekki gera það
Og stærsti árangur á þessari umræðu eins og ég byrjaði að segja að hún á sér stað hér og rættir heiðarlega hvar mörkin liggja og ósk mín auðvitað svo að þeir sem tileinka sér ekki þetta viðhorf virðingu í samskiptum muni að lokum dæma sig sjálfir úr leik. Takk fyrir. Já, ég segi eins og allir bara frábært að vera þetta með okkur. Þetta auðvitað stórkostlegt að okkur takist þetta í annað skipti, öllum flokkum á Íslandi að halda sameiginlegan fund þetta mikilvæga málefni sem í rauninni kannski eitt það stærsta í stjórnmálunum. Það að við tryggjum rödd allra. Að þetta sé ekki bara einsleitur hópur sem að einhvern veginn vinnur í stjórnmálum og talar fyrir almenning. Það var mér auðvitað mikill heiður að fá að stofna MeToo-hópinn á Íslandi og hvað margar konur einhvern veginn komu inn og ég kíkti í morgun og þegar við sendum frá okkur yfirlýsinguna þá voru rúmlega 300 konur sem skrifuðu undir. Núna eru rúmlega 450 konur búin að skrifa undir. Þó svo við munum aldrei birta listan aftur þá samt ennþá gangur og konur eru ennþá að koma inn. Og núna, bara þannig að við séum alveg með það á hreinu á Íslandi, við erum að tala 450 stjórnmálakonur á Íslandi. Konur sem hafa verið virkar í stjórnmálaflokk, verið kjörin fulltrúi eða eru kjörnir fulltrúar eða eru virkar í stjórnmálaflokk. Þannig að þetta ekkert rosalega stórt mengi en það eru óbærslega margar konur sem hafa þessa sögu að segja og okkar skylda að hlusta á þær. Við í Samfylkingunni höfum sannlega gert það, við höfum breytt okkar verkferlum, við vorum með eldri verkferla áreitni, ofbeldi, einelti og slíkt. Við settum á stofn nýja trúnaðarnefnd sem tekur við svona málum og við höfum fjallað það ítrekkað á okkur fundum ef okkur finnst að vera skylda okkar allra að láta vita ef okkur finnst óviðandi framkoma við einhvern af okkar félögum. Við ætlum ekki að láta það líðast. Og ég held að það hafi komið vel fram áðan í erindi sem hér var að það verður að vera bara zero tolerance. Við getum ekki leyft okkur að horfa framhjá. Við getum ekki leyft okkur að horfa framhjá að hann meinti þetta nú ekki svona eða við verðum bara að vera skýr og sko vinnustæðirnir okkar verða að koma með okkur í þetta. Stjórnmálaflokkarnir verða að vera skýrir. Vinnustæðirnir okkar verða að sanna að þeir geti tryggt öryggi þeirra sem þar starfa. Og mér finnst Alþingi ennþá eiga eftir að sanna það að þeir sem að verða fyrir ofbeldi sem starfa þar eiga það í rauninni skilið að fá að starfa þar án þess að mæta þeim sem hafa beitt ofbeldi. Ég fulltrúi Íslands í samstarfi sveitarfélaga og landshlutasamtaka í Evrópu. Við höfum verið að setja þessi mál á dagskrá þar. Ef eitthvað þá eru sveitarstjórnarfulltrúar líklegri til þess að verða fyrir áreitni og ofbeldi heldur þingfólk. Það dönsk rannsókn sem ég hefði mjög gaman að segja ykkur frá sem sýnir í rauninni að konur, sveitarstjórnarfulltrúar eru tvöfalt líklegri til þess að verða fyrir áreitni og ofbeldi heldur karlar. 1/3 af þeim sagði að þetta hefði haft áhrif á það hvort þær héldu áfram í sveitarstjórn. 40% af öllum sem hefðu orðið fyrir áreitni og ofbeldi sagði að þetta hefði haft mikil áhrif á fjölskyldu sína. Þannig að við sáum á síðustu kosningum að það var nánast 100% endurnýjun í sveitarstjórnarstiginu. Kannski hefur þetta áhrif, kannski eru við ekki að tala þetta nægilega mikið, hver áhrifin eru. Þetta þaggar niður í fólki, fólk fer að passa sig hvað það segir og svo framvegis. Ef við ætlum að heyra allar raddir þá verðum við virkilega að taka þetta alvarlega og halda áfram þessum samstarfsvettvangi og bara ekki hætta fyrir að við erum búin að ná árangri. Takk fyrir. Takk fyrir og komið sæl. Það gott að vera hér með ykkur í morgun. Mér langar að segja í fyrsta lagi að þessi MeToo-hreyfing og viðbrögð okkar við því, mér finnst hún snúa mjög stóru leyti að því að konur geti upplifað sig jafngilda þáttakendur á við karlmenn í pólitík og að þær, eins og þær gera margar núna, þurfi ekki að líða það að það sé gert lítið úr þeim fyrir það að vera konur eða þær séu smættaðar niður í ykkur að kynlífshluti fyrir karlkyns kollegum sínum nú eða öðrum í samfélaginu. Hvað Píratar hafa gert, við höfum sett okkur verklagsreglur. Þær snúa því að trúnaðarráð flokksins hefur það hlutverk að taka við kvörtunum eða umleitunum og gæta fyllsta trúnaði með það. Trúnaðarráð hefur líka verkfæri til þess að bregðast við og hefur verklagsreglur sem að tryggja að þolandinn alltaf í bílstjórasætinu og tryggja líka að fyllsta trúnaðar gætt.
á alþjóðavettvangi sem svolítið sem ég langaði að tala og ég kom aðeins inn á í spurningunum minni til framkvæmdastjóra alþjóðaþingmannasambandsins áðan að sem sagt Evrópuráðsþingi sem að ég þáttakandi í, þar sit ég sem formaður laga- og mannréttindanefndar Evrópuráðsþingsins, hefur verið svolítið tregt að bregðast við þessari bylgju og ætlaði eiginlega ekki að bregðast með neinum marktækum hætti fannst mér við þessari skýrslu sem kom út og ég þrýsti mjög mikið á það að af stað færi skýrsla sem við tækjum fyrir bara sem fyrst og úr því varð þess að skýrsla sem ég framsögumaði fyrir sem búið að samþykkja út úr jafnréttisnefnd þingsins og verður tekin fyrir 9. apríl og hún snýr að viðbrögðum Evrópuráðsþingsins en snýr líka að tilmælum Evrópuráðsþingsins til aðildarríkjanna hvernig þeir geti brugðist við einmitt niðurstöðum þessara skýrslu, hvernig þeir eiga að bregðast við kynferðislegri áreitni, kynferðislegu ofbeldi og mismunun innan þjóðþinga. Og mér langar bara aðeins að ræða niðurstöðu þessara skýrslu sem ég reikna með að verði samþykkt með að það var fjórðungur allar þingmanna Evrópuráðsþingsins sem stóð að baki skýrslubeiðninni minni. Þar þeim tilmælum bænt til meðlimaríkja að hafa svona effective mechanism eins og það er kallað sem að fólk getur leita til undir trúnaði en líka að það séu einhvers konar afleiðingar, að það séu einhver viðurlög sem eru í samræmi við alvarleika brotsins og einmitt líka það sé skoðað þinghelgi við alvarlegum brotum og aflétta þinghelgi við alvarlegum brotum og öðru slíku. Mér finnst mjög mikilvægt að taka þetta fram vegna þess að þetta eru tilmæli sem munu beinast til okkar líka. Ísland kemur við sögu í þessari skýrslu því miður ekki sem fyrirmyndir sem hún var í upphafi heldur sem dæmi það að meira segja Ísland hefur átt í stökustu vandræðum með að takast á við mál sem koma upp og þar hjá okkur eru engin viðurlög. Það er engin sérstök afleiðing af því að brjóta á samstarfskonunginn á þingum. Allavega ekki svona konkrétt og niður skrifað og þetta er eitthvað sem að vonandi við bregðumst við síðasta lagi eftir útgáfu þessar skýrslu. Takk fyrir. Já, góðan daginn, takk. Gott að vera með ykkur. Ég verð að viðurkenna það að ég er svolítið, hausinn á mér er svolítið fullu núna af því þeirri staðreynd að ég var að koma frá New York í morgun, kom hérna beint úr flugvélinni og var á kvennaráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í síðustu viku í annað skipti og vonandi ekki það síðasta. Og mér langaði bara til að segja frá því að á sínu tíma þegar ég fór fyrst að þá sendi Alþingi engan drop og ég fór fyrir eigin vélarafli eins og maður segir, líkt og félagi minn Andri Singi Jónsson gerði núna, við vorum tveir á þessari ráðstefnu og það tókst ekki að fullmanna þingmannahlutann þar að segja að Alþingi átti hérna tvö sæti sem það átti að senda á en það tókst ekki að fylla nema annað þeirra, það að segja þetta, og Andri Singi kom sjálfur. Þannig að við þurfum nú að horfa aðeins í eigin barm og horfa á þann áhuga sem við sýnum þessum málum yfir höfuð, held ég, og þetta var mjög inspírerandi eins og alltaf að vera þarna. En ég viðurkenni það líka að við lestur skýrslunar sem að hérna var kynnt áðan, þá fór hugum minn aðeins tilbaka því að það var jú talað þarna líka sálfræðilegt ofbeldi og þá var mér hugsað til þeirra kvenna sem hrökkluðustu pólitík upp úr hruni þegar var setið heimilið þeirra og það var verið að hóta fjölskyldunum þeirra og svo framvegis. Og þetta hefur því miður ekki bara gerst þá, þetta hefur gerst síðan vegna þess að margar stjórnmálakonur sem það er nokkrar sem að ég veit til að hafa breyttur starfsvettvang hafa gert það líka bara út af einelti sem er að orðið fyrir bæði í sínum störfum inn á þingi og annar staðar. Þannig að það er ærið verkefni fyrir höndum og eins og allir vita að þá á flokkunum sem ég tilheyri ærið verkefni fyrir höndum og við kynokkum okkur ekki við því. Við erum með fund núna í lok mánaðarins þar sem að okkar mál verða tekin til gaumgæfilegrar yfirferðar og hvernig flokkurinn bregst við og hvernig hann endurbætir þær reglur sem hann er búinn að koma sér upp á 18 mánaða sögu sinni. Þannig að eins og ég segi það er ærið verkefni fyrir höndum. En ég vil hins vegar taka undir með það, með því sem að nafni minn Vílundsson sagði hér áðan og það er kannski með þeim tilgangi sem að ég hef verið að sækja kvennaráðstefnur tvisvar og vonandi oftar. Það er það að ég er jú fulltrúi 88% geranda
Og ég held að sá tími sé kominn að karlmenn taki ábyrgð á sjálfum sér og Søren Kierkegaard sagði nú einhvern tímann að það væri ágætt að maður vildi breyta heiminum að byrja á einhverju nærtæku og byrja á sjálfum sér. Og ég held að það sé bara verkefni okkar karlmanna núna að gera það, bæði hver og einn og það alveg ljóst að þetta ástand sem við upplifum núna, sem óþolandi, það verður ekki leiðrétt og ekki bætt nema karlmenn komi að lausninni og skili loksins sinni ábyrgð á sjálfum sér og öðrum karlmönnum þannig að það verði hægt að gera þessa hluti þannig að við getum haft sóma af. En að því sögðu að þá þetta náttúrulega líka spurning að við sjáum okkur fært og það eru svona ýmis merki á því í pólitíkinni hafa verið undanfarandi að það sé erfiðara heldur en áður. Það það einfaldlega að við sýnum hvort öðru virðingu og sýnum starfin okkar virðingu og sýnum þeim sem að kusu okkur til þessari verka virðingu með því að hafa okkur svo fólk. Takk. Takk fyrir. Guðmundur Ingi. Já, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa samkomu og ég vil bara byrja á því að benda á þessar skelfilegu tölur sem við vorum að sjá hérna áðan þetta ofbeldi sem eiginlega gjörsamlega óskiljanlegt. Við erum alltaf að gera kröfu ný vinnubrögð og því miður virðist vera áráttan ennþá þetta í dag að sópa hlutunum undir teppi eða ýta út í skúmaskotinn og láta bíða þar einhver smá tíma svona mál og síðan á að koma allt og allt óbreytt. Þess vegna var það á síðasta landsfundi Flokks fólksins að þá tókum við þá ákvörðun að setja inn í lög flokksins að við gætum hreinlega með auknum meirihlutastjórnar rekið fólk úr flokknum fyrir það að beita ofbeldi eða vinna gegn hagsmunum flokksins eða starfsreglum flokksins og siðareglum. Og við höfðum sko ekki hugmyndu það á þeim tímapunkti að við þyrftum að nota þessa klausúlu nokkrum mánuðum seinna. En við gerðum það og þess vegna segir það að það var krafa ný og betri vinnubrögð og þarna vorum við að fara út í þá leið að koma með ný vinnubrögð og þetta eina sem dugir. Það að senda hreint og beint skýr skilaboð. Það sýnir sig undanfarin ár að það breytist ekkert. Fyrir við sendum skýr skilaboð út að við líðum ekki ofbeldi, alveg sama í hvaða mynd það birtist. Og við verðum líka að sýna þá dug að passa upp á þá sem þurfa sérstaklega viðkvæma hópa eins og fatlaðir og aðra, en það hefur ekki heldur gert. Og þetta setur ábyrgð á okkur á þinginu að ganga þannig frá hlutunum að eitt skipti fyrir öll að svona ofbeldi, bara ofbeldi á allri sinni mynd, við líðum það ekki. Og það það skilaboð sem þessi fundur á að senda skýrt og bara skýrt út í þjóðfélagið. Við erum komin á nýja stað, við erum með ný vinnubrögð og við ætlum að sjá til þess að svona hlutir verði ekki í framtíðinni. Takk ykkur öllum innilega fyrir alveg frábær innlegg. Tíminn búinn en mér langar nú að bjóða upp á að það sé spurt úr sal svona fyrir og vona að þið geti þá verið með okkur í einhverjar mínútur í viðbót. Við höfum kannski ekki tíma til að taka alveg renslið en við sjáum bara til hvernig þetta verður, hvort þetta verður spurningar til einhverja sérstakra eða til allra. Ég veit að það eru spurningar út í sal. Ég sé þarna fyrst, já. Við höfum að kynna ykkur og stuttar spurningar, takk. Sælverði, ég heiti Haukur Arnþórsson og starfa við Reykjavíkur Akademíuna. Ég að skrifa bók Alþingi sem byggir nú fyrst og fremst á gögnum úr gagnagrunni Alþingi sem ég leiddi það starfi að byggja hann upp 1991. Og meðal annars það rætt ítarlegu jafnréttiskafli því þessi gagnagrunni sýnir vel þá glerveggi sem konur á þingi lenda á. Nú eitt af því sem ég að gera að ég að endurtaka þessa rannsókn Alþjóðaþingmannasambandsins fyrir Alþingi, fyrir þingkonur og starfsfólk og ég vildi láta þessa ráðstefnu vita að þetta verði sem sagt birt síðar á árinu. Takk. Takk fyrir. Komið sæl, Fríður Valdimarsdóttir heiti ég, formaður Kvenréttindafélags Íslands. Ég reyndi að koma spurninga framkvæmdastjóra
mannasambandsins sem náði því, þingmannasambandsins sem náði því ekki. Þannig ég ætla að spyrja hér og tala þetta sem mér líður svolítið eins og sé bleiki fíllinn hérna inni sem Klausturmálið. Fyrir síðustu kosningar þá spurði ég á framboðsfundum sameiginlegum með þingflokkum hvaða leiðir hafið þið fyrir þolendur innan ykkar flokka og hvernig vinnið þessi mál innan flokka og það var náttúrulega misjafnt hvernig því var fyrir komið en svo kemur þetta mál upp og það svona einhvern veginn milli flokka og allt í einu verður Alþingi sem svona samstarfs sem vinnustaður, ég ógeðslega stressuð yfir að segja þetta, kemur óvart allavega, hann verður algjörlega ekki til fyrirmyndar. Við lærðum að MeToo af þeim konum sem komu fram að það óviðunandi að vera alltaf í kringum þinn geranda. Og þetta konurnar kendu okkur það. Konunum mjög mörgum hefur leitað til mín og ég var líka í New York í seinustu viku, kom að vísa heim í gær, kannski aðeins ferskar í hausnum, Þorsteinn. Ég lagði þetta undir ýmsar konur þar og þær spurðu mig bara, geturðu sendt mér e-mail þegar þeir eru komið með eitthvað laust. Ég vil kannski fæ við á engin svör hér, en mér langar samt að segja, finnst fólki þetta viðunandi að Alþingi bara það sem fólk mætir í vinnuna að við séum með þessa stöðu þar. Takk. Takk fyrir. Þessi einni náum einni viðbót. Já, ég vil þakka kærlega fyrir frábær erindi sem hér hafa verið flutt af hálfu fulltrúa flokkana og einnig hans Martin sem kemur hérna í heimsókn til okkar. Ég faðir 2 stúlkna og einhvern tíma kemur að því að ég þarf að eignast tengdasyni sem ég hef sjálfsagt ekkert val en það sem mér skiptir mestu máli að þessar stelpur fái þá athygli og þá möguleika sem strákar hafa. En það sem mig langar að spyrja panelinn þessi skurðpunktur á milli löggjafans og dómsvalds og svo hvernig á að taka málunum innan sérstaklega dómstóla innan flokkana eigum við að fara búa til siðareglur sem eru pólitískir aðilar sem taka ákvörðun þetta. Ég vil sjá einhvers konar niðurstöðu þannig að ég get sagt dætrum mínum það leiðir sem það geta farið ef þetta kemur upp hjá þeim. Mér finnst það óljóst í dag og mér finnst ekki hentugt að fara með þetta í einhvers konar nefndir það sem að átökin verða hugsanlega meiri. Við erum með úrskurðarnefndir samt hjá ráðuneytum. Ég vil bara spyrja ykkur aðeins úti af því að við erum að segja hver verður leiðin. Ég vil sjá að dætur mínar viti nákvæmlega hvert að leita ef það kemur upp á hjá þeim. Mér finnst það ekki ljóst í dag fyrir stúlkur. Takk fyrir. Þakka þér fyrir og þakka ykkur fyrir sem að tóku til máls. Það erum við ekki alveg að brenna inni með, renna út á tíma? Þarna ein svona mjög stutt spurning sem að kemst að svona, færa að fljóta með. Gjörðu svo vel. Komið í sæl og takk fyrir þennan fund. Ég ætla að vera örstutt. Theodóra heiti ég í sveitarstjórn í Kópavogi. Að vera þetta mitt annað kjörtímabil. Og ég langar bara til að senda hvatningu til þingflokka að reglur og það þau úrræði og meðferðir sem að flokkarnir eru með vera kynntar í sveitarstjórnum allt land. Takk. Takk fyrir. Nú ætla ég bara að bjóða ykkur að bregðast við þeir sem að vilja. Heiða fyrst, Sunna, Lilja. Já, ég þakka bara fínar spurningar. Ég tek undir með það að mér finnst Alþingi eiga eftir að sanna sig sem vinnustað og sem fyrirmynd. Hluti af því að við stjórnmálakonur drifum okkur í að taka þessari áskorun sem MeToo og stíga fram og segja frá okkar var að sýna að við getum verið fyrirmyndir, við getum verið leiðandi, við eigum að vera fyrirmyndir. Og mér finnst að Alþingi sem vinnustaður að tryggja það að maður þurfi ekki að vinna með sínum geranda, óski maður, eða bara það ekki að þurfa að vera þannig.
hver og einn flokkur, svo ég sagði, hver og einn flokkur þarf að gera upp við sig hvernig flokkur hann ætlar að vera og hvernig ferlarnir eru innan þess flokks. Hver og einn vinnustaður þarf að ákveða hvernig hann ætlar að vera. Það verður ekki, það gerir þetta enginn fyrir mann. Við þurfum bara öll að gera þetta saman. Samband íslenskra sveitarfélaga, ég var varaformaður þar, við ákváðum á síðasta fundi að senda á öll sveitarfélög tilkynningu þá siðanefnd sem þar er starfandi, sem er tilbúin til þess að aðstoða öll sveitarfélög við að koma sér upp reglum og verkferlum. Hins vegar getur vel verið að það sé sniðugt að það sé sentral einhver staðar í einhverju sveitarstjórnarráðuneytinu eða hjá sambandinu í framtíðinni. Önnur nefnd sem að gæti verið úrskurðarnefnd, en hún er ekki ennþá til. En við sjáum það ekki sem forgangsatriði. Forgangsatriði er að hvert og eitt og einasta sveitarfélag ræði þetta. Allir kjörnir fulltrúar ræða hvernig þeir ætla að hegða sér og koma fram í vinnu sinni og hvernig við ætlum að koma fram við aðra, því að þetta er stóra málið. Það tekur þetta enginn frá okkur. Við þurfum öll að taka ábyrgð á þessu. Takk, Sunna, þú ert næst. Takk. Kannski ég afgreiði bara mjög stutt spurninguna skurðina milli dómsvalds og nefnda, þá held ég að það sé bara mjög misalvarlegt hvað þarf að taka á og stundum vill fólk ekkert fara alla leiðina fyrir dómskerfið. Það tekur gríðarlega langa tíma og stundum þarf bara að upplýsa viðkomandi að hætta að haga sér eins og fífl. Hvað varðar klaustrið, þá verð ég að segja að það er alls ekki viðunandi hvernig við höfum tekið á þessu máli. Það er bara langt í frá og það skýrist að hluta til að viðbrögðum okkar sjálfra, hvernig við höfum tekið á þessu, bara allir þingmenn, hvernig ferli var sett upp í kringu siðareglurnar okkar. Það voru ekki hugsaðar í beinu framhaldi af þessum MeToo siðareglum, heldur voru það settar þegar að þingmenn vildu tryggja það að forsætisnefnd hefði töluvert vald yfir því hvernig væri farið með siðareglurnar okkar og við erum svona að horfa upp á afleiðingarnar á því núna. Mér langar samt líka að segja að gerendurnir í þessu máli bera gríðarlega mikla ábyrgð og þeir neita að taka hana. Og ekki nóg með það, heldur reyna þeir og grafa þeir enn frekar undir starfsöryggi okkar hinna með því að benda á alla aðra þingmenn, alla aðra þingkalla og segja þar með samstarfskonum sínum á þingi, svona tala allir kallarnir í vinnunniðinni ykkur þegar þið heyrið ekki til. Þetta er bara alvanalegt, þetta er bara ekkert merkilegt tal og við tölum ykkur eins og einhverja hluti, bara á reglubundnum basís. Það er ekkert við okkur að athuga, heldur er þetta bara svona. Og þið verður bara að sætta ykkur við það þarna, konurnar ykkar. Og það er ekki í lagi. Það er ekki í lagi að koma svona fram við okkur. Það er bara ekki í lagi. Takk fyrir Áslaug og svo Lilja. Bestu ekki máli? Nei, Lilja, gjör svo vel. Lilja, gjör svo vel. Já, ég svolítið athyglisvert sem kemur fram hjá Fríður og sem segist vera stressuðar að þetta. Og því ég segði í upphafsorðum mínum að samskipti kynjanna væru oftast bara mjög fín og ég held að, og ég legg áherslu á það líka, en svo þegar svona mál koma upp þá bara kemur bara það verða allir, þeir vita ekki hvað þeir eru að gera og það er alveg rétt sem Þórhildur segir. Ég til að við séum ekki búin að taka á þessu og viðunandi hátt. En það sem er jákvætt í þessu er hins vegar að ég tel að þjóðin og viðbrögð hennar við þessu hafi verið afskaplega skýr. Við líðum ekki svona hegðun, við líðum ekki svona ofbeldi og það er það jákvæð og ég get sagt ykkur að það hefur komið að máli við mig tugir, ef ekki bara tugir ungra kvenna og sagt frábær skilaboð, bara það að segja að við líðum þetta ekki opinberlega, það er að hjálpa til. Og ég líka tengi þetta við lýðræði vegna þess að það kom hérna fram í máli Heiðu á sveitarstjórnarstiginu og ég mestar áhyggjur á þessu. Hvað skilaboð eru að senda ef við getum ekki einhvern veginn tekið almennilega á þessu? Og við eigum ekkert að vera feimin við að ræða þetta. Þetta til að mynda gerðist og við þurfum bara að vera skýr. Nei, þetta er ekki í lagi og við þurfum að taka betur á þessu. Og ég er ekki nokkur að vafa það. Og ég held að ég ætla bara að nefna eitt dæmi sem tengist mínu ráðuneyti og ætla að fá smá tíma í það, er að þegar hreyfing íþróttakvenna steig fram, þá fundaði ég strax með þeim, daginn eftir, vegna þess að þetta var nákvæmlega sama og gerðist hjá stjórnmálakonunum. Og ég vissi nú ekki í hvaða skemmtilegu málum ég ætti eftir að lenda í nokkrum málum seinna, en við stofnum strax starfshóp frá öllum sem komu að þessu, ISI, UMFI, allir, og svo fólk frá ráðuneytinu. Unnum strax að tillögum hvernig væri hægt að taka á þessu og
kom skýrsla út sem kom á heimasíðu ráðuneytisins. Við erum þegar búin að vinna frumvarp sem gengur út á það að lögfesta svokallaðan samskiptafulltrúa fyrir íþróttahreyfinguna og ungmennahreyfinguna, að þannig að þegar svona mál koma upp þá verður til faglegur aðili sem hægt að leita til og leiðbeina fólki. Og þetta bara gríðarlega mikilvægt og gera þetta með svona skýrum hætti, þá erum við auðvitað fyrirmynd og þetta þarf að gerast allstaðar. Og hana nú. Takk fyrir. Þorsteinn Sæmundsson, Þorsteinn Víglundsson og Una. Þá held ég að Guðmundur Ingi. Já, gjörðu svo vel. Já, ég tel nú rétt að við gefum þinginu möguleika á því að klára þau mál, þau eru fleiri en eitt, fleiri en 2, sem upp hafa komið núna undanfarandi eftir þeim siðareglum sem Alþingi var búið að setja. Það kom reyndar í ljós, eins og allir vita, að Alþingi hafði á sínum tíma gert mistök þegar siðareglurnar voru settar saman, þar að segja það var uppi óvissa hæfi forsætisnefndarmanna og sem uppi ennþá, af því við þurfum væntanlega að breyta lögum til þess að koma í veg fyrir til þess að laga það. En ég segi aftur, þessi mál öll eru til meðferðar núna hjá þinginu og eigum við ekki að sjá hvernig rætist úr eða hvaða niðurstöður fást þar, og þá sjáum við væntanlega betur hvort við þurfum og þá hvernig að breyta hlutum eða hvort við þurfum að breyta eða bæta eða hvað við þurfum að gera, en eigum við ekki að leyfa þessum málum sem nú eru til athugunar, láta þau fara sína leið og vita hvernig lyktir þeirra verða og taka síðan málinu bætur. Ég held það. Takk, Þorsteinn Víglunds. Já, út frá spurningunum klaustursmáli sem auðvitað fíllinn í herbygginu í þessu máli. Já, það þarf að breyta siðareglum Alþingis, það alveg ljóst að það brugðist í þessu máli. Það kannski ágætt að hafa það í huga eins og ég held að sé kannski fyrst og næst bara að klippa forsætisnefndina út úr úrlausn málsins og þetta fari bara til sjálfstæðs aðila sem komi með endanlega niðurskurð, þannig að þingmenn séu ekki að vasast í þeirri niðurstöðu. Að því sögðu að þá var ég ekki sammála þeirri niðurstöðu að þingmenn mætti ekki hafa skoðun á siðamálum fyrirfram og væru þar af leiðandi vanhæfir til þess að fjalla það. Ég tel ekki reglur stjórnsýslu réttarins eiga við hvað slíkt varðar, en þetta mál fór þessa leið út af þeim ágreiningi sem varð meðhöndla þess, og það kannski það sem lykilatriðið í þessu. Alveg sama hvaða reglur við setjum okkur sem þingmenn, siðareglur sem við setjum okkur sjálf, ef við virðum þær ekki, ef við ætlum ekki að vinna eftir þeim, ef við virðum ekki þann farveg sem þeim ætlað að fara í, ef við erum grunnuð brot gegn þeim, þá þær algjörlega tilgangslausar og þá getum við alveg hent þeim. Þannig að það þetta það sem við verðum að axla ábyrgð á sjálf, að skuldbinda okkur til þess að fylgja og virða reglurnar sem við ætlum að vinna eftir. En líka bara út frá orðum Sunnu og þessi viðbrögð frá klaustursmálunum að tala það að svona væri umræða kalla meðal konur í stjórnmálum. Bara ég kæri mig ekki með að láta draga mig ofan í þennan drullupoll með aðilum þessa máls. Ég hef aldrei kynnst svona umræðu sjálfur í hinum ýmsustu kallahópum sem ég hef verið aðil að, veiðihópar, fótboltahópar, íþróttaklefatalið, hvað þetta allt saman er. Ég kannast ekki við umræðu á þessu stigi, þó vissulega geti menn örugglega mist út úr sér óviðeigandi hluti að á þessu plani í þennan drullupoll, þar er ég ekki og ég þekki ekki margar sem eru þar. Una og Guðmundur, þið fáið síðasta orðið í raun og veru og bara biðja ykkur að vera fljót. Bara örstutt, ég tel klaustursmálinu ekki lokið, alveg klárlega ekki, en ég held að það sé alveg klárt mál að sama hvernig það fer, að þetta er svolítið svona fyrsta málið sem er að fara í gegnum þetta ferli, og ég held að sama hvernig þetta fer þá munum við klárlega læra af þessu ferli og getum nýtt þá vinnu í að bæta alla verkferla í kringum þetta, sérstaklega hvernig við ætlum að nýta þessa nefnd og í kjölfarið hægt að endurskoða allt regluverkið og lögin í kringum þetta.
Varðandi mörkin á milli dómsvaldsins og þessara nefnda sem verið að setja upp hjá stjórnmálahreyfingunum, að ég lít fyrst og fremst á þetta sem kannski svolítið vettvang þar sem að þolendur geta fengið kannski svolítið svona staðfest að brot hafi átt sér stað. Að þú þarft ofta að fá staðfestingu á því að þín upplifun sé svo sem hún er, og í kjölfarið ef að lögbrot er að ræða þá er málinu strax vísað til lögreglunnar, eða þolenda er bent á að gera það er algjörlega í hans höndum eða hennar. Og nefndirnar eru ekki dómsvaldið í þessu. Þær eru náttúrulega aðalega þarna til þess að tryggja áframhaldandi bara öruggt starfsumhverfi fyrir fólk í stjórnmálum sem að verða fyrir áreitni á þessum vettvangi, og þá líka til ráðgjafar til þess að benda þolenda á hvert hann getur leitað í framtíðinni, hvort það sé til sálfræðings eða til lögfræðings eða bara til lögreglunar. Takk fyrir, Guðmundur og Áslaugu Arna, þá erum allir búinir að. Já, ég bara vil árétta það að í samtíð Klausturmáli við tókum það tók okkur innan við sólarhring að ákveða það að reka viðkomandi menn úr flokkum, og við gerðum það og það var 8 stjórnarmenn af 9 sem ákveða þetta, þannig að það var alveg skýr skilaboð, og síðan verðum við bara átt okkur á því við eigum ekki að líða svona framkomu eins og og að segja það að þessi menn ætla að halda þér fram að kallmenn séu almenn svona. Ég bara vísa því til föðursona, þeir mega eiga það, ég kannast ekki við þetta, og það er ár sem ég hef verið á þingi, þá er þetta ekki umræðan á þingi. Það er mjög almennileg fólk þarna og mjög gott bæði starfsfólk og þeir sem eru þingmenn, og við bara verðum að vísa svona bulli í burtu vegna þess að þeir eiga þetta sem eru svona, og þeirra er skömmin, ekki okkar. Takk fyrir, Áslaug. Loka orðin. Bara, já, örstutt, þetta eins og hefur komið fram að það var Alþingi bara alls ekki tilbúið undir þetta. Þetta reyndist of flókið og erfitt, og það verður auðvitað að taka á því þannig að þetta verði ekki of flókið, eða við verðum ekki tilbúin næst ef svona mál kemur upp. En það sem ég langar bara að segja í lokin er kannski það að drauma jafnréttislandið okkar væri auðvitað þannig að karlmennirnir myndu sjálfir átta sig á því hvar mörkin liggja, og ef þeir myndu ekki átta sig á því að þeir myndu átta sig sjálfur á því að það er þeirra að taka ábyrgð, og það myndi létta okkur öllum gríðarlega mikið alla þessa vinnu. Að samanskapi að þá er mismunandi ábyrgð, mismunandi leiðir og mismunandi hvernig þolendur vilja taka á málunum. Stundum er nóg að setja fólk í mismunandi stjórnir, taka fólk úr stjórnum innan stjórnmálaflokka, biðjast einfaldlega afsökunar á hegðun sinni og meina það, eða að það þurfa að grípa til meiri aðgerða. Og það er það sem flokkarnir bera núna ábyrgð á og þurfa að hafa í sínum reglum, og það er þannig sem við eigum að bregðast við, að það eru þolendurnir sem geta treyst því að þeir geti starfað innan stjórnmálana og gert það með fullri reisn. Takk ykkur innilega fyrir. Ég vil fyrir hönd skipuleggjenda þakka ykkur fyrir þáttökuna og komuna, og ég bara vil enda á þeim orðum að þetta er ekkert svo óskaplega flókið viðfangsefni. Það er ákveðin framkoma sem er ekki í lagi, og hún hefur bara aldrei verið í lagi, þannig að þetta er ekki flókið. Nú leysum við þetta. Takk.